Nisoenggipa sakantikon ia Brin Bawe channel-ni gital video-na rimchaksoa. Ripengrang, ia video an·ching aditaming koborrangko kan·dike knangna. Ia video-ni skanggipa koborde Indian National Congress Party sal 40-na nationwide campaign-ko ba protest ka·aniko mijal June-ni 25 tarikoni dipet a·bachengataha. Ia nationwide campaign-kon Congress Party-ara Chhatron Ki Goonj ine biming donaha, ba iako English-chi agangenchimode Voice of Student ine agana man·gen, aro an·ching A·chikkuchi agangenchimode Chatrorangni ku·rang ine agana man·gen. Ia nationwide campaign-ko Congress Party-ni ra·baani miksonganide, India-o exam-rangni tik ong·gijani gimin aro paper leak ong·simsimengani gimin, iarangni gimin ku·rang on·na student-rang baksa ia nationwide campaign-ko ka·gen. Aro ia campaign India-ni dam 28 songjinmarango ong·gen, aro ia campaign-o mongsongbate Union Education Minister Dharmendra Pradhan-ko uni post-oni resign ka·china dabigen. Unbaksana paper leak ong·aniko name dake che·em che·em sandichinaba dabianiko dakgen. Minggipin koborko knangskana. Khasi Hills Autonomous District Council online grocery company Blinkit-na trading license-ko on·na jechaka. Blinkit ian an·chingni salantio nanggipa bosturangko online palgipa ong·a, aro Blinkit Meghalaya-o napna trading license-ko Khasi Hills Autonomous District Council-oniko apply ka·ahachim, indiba Khasi Hills Autonomous District Council Blinkit-na trading license-ko on·na jechakaha. Autonomous Council-ni parakatani gita Blinkit-na trading license-ko on·genchim ong·ode, local manderang jemangan salantina an·tangtangni dokano pale sim·e cha·engachim, uamangna neng·nikani sokbagen aro uamangni economy bilongen namjawa aro uamangni salantio gongsa pelsa kamaiani bon·chongdikgen ine mina Khasi Hills Autonomous District Council-ara Blinkit-na trading license-ko on·na jechakaha. Mingsa kan·dikbegipa advertisement, ian dingtangmancha me·chikrangna One Day Freestyle Penalty Shootout Competition. Ian biapde North Garo Hills a·jani Adokgre Badakha Playground-o ong·gen. Sal aro tarikde knal June-ni 27 tarik Sonibar salo ong·gen, pringni 9 bajioni dipet a·bachenggen. Entry fees-de team prako 300 mangmangsan aro team sao sakgittam player-rangsan bakko ra·na man·gen. Ia penalty shootout-o chegipana 30,000 tangkako on·gen aro runner-up-na 15,000 tangkako on·gen. Unbaksana best goalkeeper-na cash money prize-ba donga. Uni gimin jemangan sepangjolni manderang ia video-ko nisoengachim, na·simang knalo June-ni 27 tariko Badakha Playground-ona re·ange ia me·chikrangni One Day Freestyle Penalty Shootout-o bakko ra·ena man·gen. Entry fees-de ian 300 mangmangsan aro team sao player sakgittamsan bakko ra·na man·gen. Indake saobarang advertisement ka·na sikgenchim ong·ode, description-o angni phone number donga, unona contact ka·e angko aganatna man·gen. Minggipin koborko knangskana, ian Venezuela a·songo changgnina joljol bilakbegipa bangria ong·anio sianggiparang da·ode sak 235-na batangha. Mijalni video-de sak 30-na bataha inesan aganatachim, maina unomiting rescue team-rang name dake am·sandianiko dakna man·kujaenga. Da·osa rescue team-rang sandiroro, nikdaproro dake sigiparangko bang·en man·daproroengaha. Degen da·ode sak 235-na batangengaha aro batrorokugen ine niksona man·enga. Unbaksana sakna man·giparangba sak 1000-na bataha. Da·o ia Venezuela a·songo dal·begipa a·sel ong·anina Mexico aro United States dakchakanirangko watatengaha, rescue team-rangko aro gipin dakchakani bosturangkoba watatengaha. Re·anggipa Budbar attamo Venezuela a·songo joljol changgnina kingking bilakbegipa bangriani ong·angaha. Skanggipao 7.2 magnitude bangriangaha aro minit-sarangni ja·man aro bilakbate 7.5 magnitude bangriani ong·angaha. Aro ia bangrianio dal·dala building-rang be·gropdapaha. Indegen sigiparangba da·o bang·roroengaha. Indegen mingna United States-de dingtangmancha bolgni warship aro plane-rangkoba watatengaha aro 150 million dollar tangkarangkoba Venezuela a·songna dakchakatengaha. Unbaksana an·chingni India-ni Prime Minister-ba man·a dipet dakchakanirangko on·atna ku·rachakgimin donga. Minggipin koborko knangna, Nepalni Football Association-ko FIFA suspend ka·a. FIFA-ni nikanio All Nepal Football Association baksa gipin third party ja·chapenga ine nike FIFA-ra Nepal Football Association-ko indefinite ban ka·angaha. Da·ode Nepal Football Association-ko ban ka·anichi Nepalni national team-de ia ban ka·aniko ra·galkujana kingkingde FIFA aro Asian Football Confederation-ni dingtang dingtang competition-rango bakko ra·na man·jawaha. Unbaksana dingtang dingtang funding aro development program-rangkoba Nepal Football Association-de man·jawaha. An·chingni India-ni All India Football Federation-koba 2022-ni August jao ban ka·achim, sal 11-na kingking ban ka·a, aro ianoban government ia Football Association baksa ja·chapenga ine nikeming FIFA-ra suspend ka·jok. Ja·manode FIFA baksa aro All India Football Federation apsan dakna nangarangko ku·rachakrikemna ja·mano ia ban ka·aniko ra·galpilaha. Minggipin koborko knangskana. Ladakhni saksa activist aro scientist Sonam Wangchuk June-ni 28 tarik, Robibar saloni dipet hunger strike-ko ka·na agananga. Sonam Wangchukni video-o parakangani gita uni minggni dabigiparangoni mingsakomangba knal Sonibar sal June-ni 27 tarikona kingking sorkari chu·sokatjagenchim ong·ode, 28 tarikoni dipete ua Delhi-ni Jantar Mantaro hunger strike-ko a·bachenggen ine aganangaha. Skanggipa dabianirang ong·jok uan Cockroach Janata Party-ni Union Education Minister Dharmendra Pradhan-ko uni post-oni resign ka·china dabianian ong·a. Gnigipara uan Sonam Wangchukni batanggimin salrango dabigiparangko da·oba sorkari chu·sokatkujaenga. Uan Ladakhna bang·bata bilrangko on·ani, unbaksana Ladakhni culture aro environment-rangko protect ka·ani aro gipin Ladakhna dabigiparangko sorkari da·oba chu·sokatkujaenga. Batanggimin chango sorkari aro Sonam Wangchukni gisepo adita agreement-rang ka·achim aro sorkari uko antisani gisepon chu·sokatgen ine ku·rachakahachim. Indiba da·ona kingkingba sorkari Sonam Wangchukna ku·rachakgiminrangko chu·sokatkuja ine ua agane ia 27 tarikona kingking sorkari ia minggnioniko jongmitan Dharmendra Pradhan-ni resign ka·aniko aro Ladakhna ku·rachakgiminrangko dakatjagenchim ong·ode 28 tarikonide indefinite hunger strike-ko ua a·bachengatgena. Minggipin koborko knangskana. Balwan amako nanga ine saksa chupekgipa mande 1000 volt high tension power line kosako gadoe tua. Aro ua adita kantarangnade ua dinggni wire-on tusiaha. Uan Uttar Pradeshni Maharajganj minggipa biaponi saksa pekaram ong·a, jean an·tangna balwan amako nanga ine mingna 1000 volt high tension power line-o gadoe bia tusiaha. Ja·mano bini indake gadoe tusigipa video rang·san viral ong·angaha aro adita kantarangna unon bia dongaha. Ja·mano power department-ni manderang aro police-rang re·bae uko jor jobos ong·katchina didiai ja·mano naljoke ong·katatna man·aha. Indiba mingsa bini gadomiting somaio haida power dongchangjaisakon ja·manode bini indake daka tamasako nikemna chu·gimik ua area-ni electricity-kode shutdown ka·srangaha. Degen adita kantarangnade ua mande chupekemna wire dinggnio dingsachi ja·arangko aro dingsachira jakrangko donemna tugrange roa dakaha. Ian Uttar Pradeshni kobor ong·a. Indiba mingsa ia dakgipa bini kamrangni a·sel biko legal action ra·genma ra·joma, da·o dipet kna dongkuja. Ian manderangni tamasaba bilonga. Iarangsan ia video-ni koborrang, nisoenggipa sakantikon mitela.